Уӕ бон хорз. Алы бон дӕр цӕут, мидӕмӕ рахизут. Бузныг. Куыд стут? Ничего, нет, ну, дзӕбӕх. 76 азермӕ. Цӕрӕм ӕм, фыдӕбон кӕнӕм. Кӕстӕрты фӕхъомыл кодтам. Мӕ сӕ къӕхтыл куы ауадысты, мӕ цӕуынхъом куы фесты, уӕд афардӕг сты алы рӕттӕм. Мӕ кусынц кӕмдӕрты. Чи тӕккӕ хӕдзары сывӕллӕттӕ сӕ схонон, сӕ схонон, уыдон дыууӕ дзы Мӕскуыйы сты, дыууӕ уӕлӕ ам горӕты мӕ ам нӕхи бар сты мӕ уыдон сӕрды ӕрӕмбырд вӕййынц. Мӕн сӕрды дзӕбӕх вӕййы хъӕлдзӕг зымӕгон. Мӕ иунӕгӕй ӕнкъард фӕкӕнут, ӕвӕццӕгӕн. О, фӕкӕнӕм. Мӕ фӕдзурӕм, арӕх нӕм дзурынц сывӕллӕттӕ, Мӕскуыйы чи уыдон, иннӕтӕ нӕм ӕруайынц. Уӕдӕ сӕнадон уыд. Ортӕ уыцы дурынтӕ дӕр уӕхӕдӕг сауыгътат? Уый чызг Зӕлинӕ уый сӕ сауыгъта, уый куы вӕййы, уӕд сӕ уый сӕр сауыгъта. Аргӕ дӕр сӕ уый кӕны, кӕцӕйдӕр сӕ рбаласы. Уыдон иууылдӕр сты уыцы чызджы кӕндтӕ. Мӕнӕ ам сыхы лӕппу дӕр ӕмбырд кӕны, сварщиктӕ дзы нӕй, мӕ сӕр ӕмбырд кӕны, мӕ йодӕттӕ сын фӕкӕнын кӕны. Ам цалдӕр бон фӕци, мӕ азмӕнты яммӕ та афардӕг вӕййы фӕстӕмӕ. Фенкъардыл кӕныс, фӕмысыс ӕй? Ӕр сымах ӕвӕццӕгӕн нӕма зонут уыцы, куыннӕ фӕуӕдӕ хистӕртӕн сӕ хъӕздыгдзинад ёй у, сӕ кӕстӕртӕ раст фӕндагыл цыд куы рцӕуынц ӕмӕ куы нӕ фӕрӕдыдтытӕ кӕнынц, уӕд дын ёй мӕнӕн ёмӕ хъӕздыгдзинад ницы, мӕн мӕнӕ иннӕ хъӕзд ахӕм тынг тыхст нӕ дӕн.